Ég veit eiginlega ekki alveg hvernig ég kom að orðum að þessu. Já. En ég verð bara að segja þér þetta. Ok. Áður þetta kemur í blöðunum út af því að hún mamma þín. Ó, oh, þetta er svo óþolandi. Annað sem er óþolandi er þegar símafyrirtækið þitt gefur öllum allt frítt nema viðskiptavinni sínum. Með hundaól í ofanálag. Halló. Halló. Sumt áttu ekki að láta bjóða þér. Vertu með allt saman hjá Nova. Ótakmarkað net fyrir alla á heimilinu. Nova, stærsti skemmtistaður í heimi.